Lífland hefur allt sem þarf fyrir þarfasta þjóninn og þig. Heimsmeistaramóti Herning 2015 í Danmörku. Við ætlum að skella okkur þangað sjálfsögðu og nú komin tíma að við kaupum okkur jólagjafir til dæmis fyrir konuna eða fyrir kallinn, sérstaklega konur fyrir kallinn. Ferðirnar, við ætlum að fara hérna inn á úrval útsýn og kynnast, ég bara fá að vita hverju pakkarnir eru, hvað hægt að fá og hvernig og minni ykkur líka á það að 5.000 krónur frá úrval útsýn að hverri ferð renna til styrktar landsliðsins. Þannig að það mjög flott mál. Og gaman að segja frá því líka að ég veit að hóteli, ég aðeins búin að kynna mér þetta, í 5 mínúta göngufæri frá bænum og það 1.5 mínúta í lestastöðina og svo líka börsar sem keyra okkur á mótið. Þannig að frábær staðsetning og mér strax fara að hlaka til. Þannig að ég ætla að fara að hitta hana Lilju og sjá hvernig þetta verður á heimsmeistaramótinu 2015 í Herning. Komiði með mér. Komin í fundarherbergi úr á lútin, Lilja Bergmann. Sælu blessaður. Starfsmaður úr á lútin. Hérna, mér langar að fræðast að þessum heimsmeistaramót íslenska hestins. Já. Sem fer fram í Herning í ágúst 2015. Já. Já, nú komin tíma á það að konurnar, ég svona biðla til konuna mínar, hún gefur mér ferð í jólagjöf. Já, mjög snitt. Ég var að velta hérna með, þú ert með ýmsa pakka. Já. Hvernig funkar þetta? Hvernig nægir mér í ferð og hvað kostar þetta? Já, við skulum byrja því að það geta allir keft sér miða bara á móti sjálft líka hjá okkur og miðin kostar, sem sagt, vikumiðin kostar 33.600 á mann, helgarmiðin er á 28.800 og sem sagt, vikumiðin er, þá gildir hann 3. til 9. ágúst, en helgarmiðin er 7. til 9. Þannig að móti byrjar þriðja já. Og endar hann að níunda. Ok, en ef ég vil bara fara í allan pakkan? Ef þið viljið fara í allan pakkan, þá erum við... Nú vilja þú sjáu bara mig? Já. Kemur þú með? Endilega. Já. Hvað allur pakkin? Ég sá hérna á blaða á hann að stendur allur pakkin. Já, þá erum við með sem sagt fjóra mismunandi pakka sem við erum með sem sagt þegar er allur pakkin, þegar er þriðja, þegar þú ætlar að vera allt mótið. Þá byrjaði bara að skýra bara út pakkana fyrir þér. Já. Ég með pakka hérna eitt, þá flóið ég með Icelandair og þá flóið ég til Kaupmannahafnar og þá rúta frá Kaupmannahöfn og yfir til Herning og það Scandic Regina Hotel sem að gist á og síðan farið aftur sérst, til Kaupmannahafnar og það rúta aftur, líka innifalinn sem keyrð frá sérst, Herning og yfir til Kaupmannahafnar. Og það gist á Scandic Regina hótelinu og það bara við hlýna lestastöðinni, mjög fínt hótel. Þannig að ekkert mál að hoppa yfir í lest og skella sér á mót? Nei, og svo ætla þeir að vera með svona bassa á lestastöðinni sem að það verður flutt fólk inn á mótsvæðið okay. Sem á ekki að kosta neitt. Og þetta allur pakki númer eitt, hvað kostar svona pakki? Þessi kostar 227 krónur á mann. Með að við að fólk sé í tvíbili saman. Okay. Síðan erum við með annan sem sagt. Þá hérna farið með Vauer og þá flugið til Billund beint. Og svo rúta frá flugvillinu náttúrulega á Billund og á hótelið á Scandic líka. Við erum allt með á Scandic Regina fyrir okkar gesti. Og síðan verður flugið tilbaka sérst tíunda til Kaupmannahafnar. Okay. Og þá verður rúta sem sagt, frá Herning og yfir til Kaupmannahöfn sem er líka. Við erum alltaf, við komum fólkinu frá flugvillinum og á áfangastað. Þannig að basically þar ég ekki braka neitt nefnir bara litlu töskuna mína, já. Litla veskið mitt já. Og þú kemur mér á milli staða. Bara á vegabrið, það bara alveg nóg. Já, það nóg með vegabrið, ég þarf ekki töskuna mínu, nei. Ég get keitt mér rest bara. Já. Bara kannski nærbuxur og sokka kannski. Já, þú menur að það sé ekki að kaupa það í Danmörku. Já, við myndi kannski vera búin að þúa það áður. Já, ok. En hótel, hvernig er svona hótel? Er þetta er mjög fínt hótel. Þetta er búið að gera þetta allt rosalega, þetta er svona nútíma stíll, mjög flott og það er náttúrulega morgumatur innifalinn. Morgumatur innifalinn, sem er mjög gott fyrir hesta menn því þinn en ekki að gera neitt sjálfur. Nei. Hvað hérna, og ef við, svo fer maður bara til lest og skellir sér á móti eða þá fer maður bassunum. Já. Og mótstaðurinn sjálfur, hefur komið á mótstað? Já.
hvernig er svæðið? Það er bara alveg svakalega flott. Þeir eru sérst að byggja, þeir eru örugglega búnir að því núna, þeir voru ekki búnir að því þegar ég kom. En þá voru þeir að byggja stúkuna, þetta verður svona yfirbúð stúka og við verðum á besta stað. Við verðum sérst í A2 og A3, eins og þið kannski þetta sína þá eftir. Við erum hérna á mjög góðan stað í, á sýningu á stúkunni, svæðinu. Ok. Og hvað eru margir miðar í bóði fyrir okkur í þessa stúku, fyrir Íslandi? Við erum með sérst 1800. Já. Já. Veistu hvað eru margir sem mæta á þetta mót? Hvað er búist í mörgum? Það verður... Við erum með mjög mikið af hérna, það er bara haldið að það verður bara allir hestamenn sem ætla að fara þarna. Það er bara allir hestamenn? Já. Og veistu hvað það eru margir? Mjög margir, mjög margir. Ég er búin að heyra það. En þetta er einhverjir þúsundir, einhverjir tugið þúsunda? Já, það verða mjög mikið af fólki. Já. Maður er bara allir búin að heyra það. Ég get farið inn úr rútín, fundið pakkana þar, bara vandalega undir heimsmeistaramót, íslenska hestins. Já, og þetta velja þar. Og bókað? Já. Og ég get líka komið hingað og ef ég vil. Já, svo erum við með annan mjög sniðan pakka sem ég var örugglega ekki búin að segja frá. Það var hérna, þá fljúum við til Hamburgar og þá förum við annan ágúst og þá fljúum við sérst beint til Hamburgar, tökum rútu fyrir ekki, sérst að beint inn á Sveitahótel sem er hann rétt hjá. Á rosalega fallegum stað og þar verður þriggja réttu kvöldverður og síðan verður morgumatur um morguninn og síðan fyrir við að skoðum víkingakastala og víkingasafn og síðan verður kyrt aftur yfir til Herning og þar verður gist í Skandík eins og allir okkar ferð það að verða. Þannig að raunin er þetta bæta við bara einnig auka nótt og smá útsýnisverð og flottin kvöldari, þannig að raunin er bara meiri slökun og huguleit. Já, svona aðeins áður og þú ferði í allt hellir í hestamönnunum. Og er komið verð á þann pakka? Já, hún kostar 259.900 á mann með við í tvíbili. Þannig að það er valla tekur í að taka hitt, minnur? Þetta er takmarka framboð, við verðum bara með 50 seti í þessa ferð, okay. Þannig að það er strax fara að bóka það í þessa ferð og þessu verður örugglega mjög vinsæl. Þannig að við sem við þetta alveg á reynu, þá byrjar mótið 3. ágúst 2015, stendur til 9. Við getum farið annan út ef við viljum bæta einum auka degi við og farið í smá huguleit og við komum heim 10. Þetta er stórglæslegt, ég bendi bara fólkið að skella sér inn á netið í einum grænum hvelli, kaupa meða, allar konur, kannski ekki allar konur, heldur kannski bara mín kona, kaupa meða handa mér, þetta er flott jólagjöf. Takk fyrir og gangi ekki vel. Takk fyrir, kjærlega. Lífland hefur allt sem þarf fyrir þarfasta þjóninn og þig.